Moin, moin. Wi sünd Jan Dudendischer un Old Rapper Hand. Wi köönt dat bloot empfehlen. Maakt mit bi Plattbeats. Hey, mein Name ist Jan Max und ich habe letztes Jahr bei Plattbeats mitgemacht. Auseinandersetzung mit norddeutscher Kultur macht wahnsinnig viel Spaß. Macht bei Plattbeats mit, traut euch. To Huus is dor, wo mien Hart sleit. To Huus is dor, wo mi dat goot geiht. De Bootsteg, wenn Wind weiht, dat büst du. Moin, mien Naam is Thorsten Börnsen, ik bün de Baas vun Plattbeats un dat warrt jetzt en öffentliche Oproop. Wenn du op Hoochdüütsch bloots en Song hest oder op Engelsch bloots en Song, denn maakt wi dorut ut Plattdüütsch en Hit. Du kannst keen Platt? Överhaupt keen Ding. Dat is nich mit Keden an'n Himmel bunnen, op Eern is dat to finnen. Dor seggt de Junkers Lenz mit Stolt, denn wüllt wi bald gewinnen. He leet de Trummelslegers slaan, de Fahn, de leet he flegen. Se trocken ut över Weg un Steg, bit se dat Ländken segen. Nu warr de Buur. Dat gifft tolle Priesen to gewinnen. To'n Bispeel Instrumentengutschenen in'n Weert vun 1200 Euro gifft dat bi Plattbeats to bewerven. Also nich töven, bewarven bi Plattbeats. Bewerbt euch bei Plattbeats. Großartige Menschen, die euch helfen, Texte zu übersetzen. Macht da mit. Super Erfahrung. In Meden ging voran. So hülp uns, Heer, du hest dat Riek in Himmel un op Eer. Wulf Isenbrand stütt ut de Schanz, 200 achterher. Un op de Panzers fullen de Släg un Rüters in den Sand. Un von de Geest, dor keem de Buurn un de Floot keem över 't Land.